Mestre Ricardo, de Madrid, of Hispanio. Mi volas demandi al vi, kiam oni faras tiun esploradon, kiu entenas statistikoin, oni disigas la uso kutimo, la kutima usado de la lingvo por ĉiu homo de tiu uso kiu estas slanga, kiel en la ekzemplo dudekvina, kiu estas tre adoleska, tre propra de homoj kiu estas en la reto kaj volas fakte paroli malsame ol la plenkreskuloj. Do, ĉu vi kapablas, kiam vi analizas tion, disigi unu el alia? Ĉu vi povas tradukis? Le preguntaba al investigador Planchón, cuando ellos hacen esas investigaciones numéricas, esas investigaciones que reúnen gran cantidad de datos estadísticos, si son capaces de distinguir cuando se trata de un uso, digamos, normativo de la lengua de toda la comunidad lingüística, de cuando ese uso de la lengua es de adolescentes que justo lo que quieren es tener una germanía propia, un slang, que para distinguirse de la lengua de los adultos. Pro la demando, fakte pri la generacioj, tio estas unu el la estas tri kvar aspektoj de tiuj metodologio de mikrodiakronio. Do mi scias pri la laboro de miaj kolegoj pri la franca lingvo, ili multe studas pri la generaciaj diferencoj. Pri Esperanto mi tute ne ankoraŭ faris tion, sed mi opinias ke oni povas ankaŭ vidi la evoluon laŭ generacioj. Kramer faris tion pri la novaj pronomoj. Ekzemple, li rigardis laŭ la generacio, oni eble malpli uzas ri, malpli konas ĝin, tiun pronomon kaj tiel plu. Kaj tio ankaŭ estas influo. Kaj pri la slango, ankaŭ tio estas aspekto, sed ofte slango en la ĝeneralaj lingvoj oni uzas ankaŭ slangojn. Tiuj slangaj formoj ofte fariĝas ĝenerallingvaj formoj en la nacia lingvoj. Do ankaŭ en Esperanto iu slangoj fariĝas. Do estas iu iro kaj reveno inter slangaj aŭ teknikaj terminologio kaj tiel plu estas ofte interŝanĝoj. Do eble tio ne estas la plia indiko de noveco, sed ne permebligas iun predikton pri la futuro. Yes. Bueno, pues Philip responde que en el primer caso, es verdad que es un hábito que es normal utilizar en este método de microdiacrónico, estudiar cómo el uso del idioma y la evolución del idioma depende también de la generación, pero esto no es tan habitual todavía en Esperanto. Sin embargo, sí hay algunos casos en los que se ve con más facilidad, por ejemplo, en el uso de algunos pronombres relativos al género, que ha mencionado antes, como el del pronombre ri, que su uso está muy ligado a la generación. Las personas más jóvenes lo utilizan más, las personas mayores lo utilizan y lo conocen menos. Respecto a la segunda respuesta, no sé cómo traducir slang. Slango, que es ¿cómo? Germanías, es como el término técnico. Germanías. Yes, venas de anglio, sed mine facas pri tio, do mi eĉ ne konas la originon. Bone, slang o germanía. Sí, yo espero. ¿Kio estas la difino de germanía? Lengua utilizada dentro de una lengua, utilizada para separarse. Bone, do slang, vale. Aha. Bone. Do slang sería, o germanía sería el idioma o la creación dentro de un grupo que utiliza el idioma para diferenciarse, incluso identificarse, como diferencia respecto a un grupo más amplio donde está incluido, ¿no? Yo entiendo que sería eso. Entonces, Philip, frente a esa pregunta, decía que sí, hay una alimentación, un nutrirse continuo del gran grupo al pequeño grupo que utiliza esa germanía. Y rufianes, usada por aquellos solos y compuesta
de voces del idioma español con significación distinta de la verdadera y de otros muchos vocablos de orígenes diversos. Do, verŝajne Germania ne estas la plej taŭga vorto en ĉi tiu konteksto. Argot, yes, yes, prefere. Argot kiu devenas de la franca. Jes, mi klopodos trovi, ĉu ĉi tio ekzistas, verŝajne jes. Bone, fakte mi ne scias ĉu vi faras tion, sed mia familio faras tion. Ni uzas Esperanton kiel Germania. Yes. O actividad. Argot. Argot, Ajá. esta es la vorto. Bone, mi povas uzi argot. Ĉu pli? Masih Ukrainio Hispanio. Mi volis demandi a Filip, kiam vi pensas pri ekscesa uzo de anglaj vortoj en Esperanto kaj ankaŭ pri novaj vortoj kiuj inventas poetoj. Ĉu ne estas sufiĉe vortoj sin ekzemple punci, fazi en poemoj kaj angla lingvo olda la plej ofta. Do ĉu iu hispanparolantoj povas traduki la demandon? Ĉu? Sobre excesivo uso de anglicismoj kaj pri novaj vortoj kiuj inventas. ¿Ah? Yo, bueno, por tío, por mí es más fácil me mixas. Yo me repito la demanda. Bueno, ¿quién me piensas pri tre ofta usado de anglaj vortoj kaj pri novaj vortoj kiuj poetoj inventas? Ĉu ne estas sufiĉe tesoro por fari poemojn? Dankon. Vi diris kaj pri la angla kaj la vortoj kiuj inventas kiuj? Poetoj, bone. Dankon. Bueno, ¿qué opinas acerca del excesivo uso que hay de anglicismos, de la entrada de términos originalmente ingleses en el idioma y de los, quizá la excesiva creatividad del mundo de la poesía? Pri la anglismo, tio estas tre malsimpla demando, ĉar oni generale provas uzi sciencan rigardon, do oni observas, oni ne opinias ĉu bona ĉu malbona per si mem. Sed despri ke ekzemple tiuj demandoj pri anglismoj estas en ĉiuj lingvoj de la mondo, estas supozeble. En la franca estas multe da diskutoj pri tiu temo, kaj fakte tio estas iom ridinda fojfoje, ĉar oni kritikas akcepton de angla vorto kiu komence antaŭ 500 jaroj estis pruntinta de la franca kaj do nur revenas. Do, jen ekzemplo por montri ke oni ne tute komprenas la aspekto de la vorto estas eble pli grava. Se la vorto estas tro fremda, laŭ la formo, laŭ la signifo, ĝi ne adaptiĝis al la lingvo. Kaj nun Esperanto estas sufiĉe kohera sistemo, tiel ke kiam eĉ fremda vorto venas, ĝi devas adaptiĝi kiel Twittero. Ekzemple, mi donis kiel ekzemplo. Kaj do pro tio estas nur kiel diri? Problemo de sukcesoj aŭ malsukcesoj de iu formo, se esperantisto ne ŝatas anglodevenaj vortojn,
li au și ne uzu gin. Ĉar fakte nur la uzo ebligos tion. Eble kiel ĉi matene ne la sciencistoj ne povas respondeci pri la uzon de la ekzemple tekniko kaj artefarita intelekto. Do estas la sama problemo. Yes, la homoj mem devas elekti ĉu ili volas tiun vorton aŭ ne, ĉu alian formon. Do pro tio ankaŭ la poetoj ili se li faras malbonajn vortelektojn kaj fariĝas malpli kompreneblaj, eble oni ne malpli legos ilin. Do tio estas kaj ili ne tuŝos la koron de esperantisto se ili uzas nur neologismojn, laŭ mia opinio. Do tio estas iu ankaŭ konkurenco. Kaj ankaŭ mi povas aldoni ke oni devas, laŭ mia opinio, atenti che la fundamenta e la fundoi de la radicoi de Esperanto ne estas iu listo de Europaj lingvoj. La fundo de la fonto eĉ de la radicoi estas internaciaj radicoi. Do tio kio pravigas la uzon de radico en Esperanto estas ĝia internacieco. Do nuntempe anglalingvaj vortoj estas pli internacie uzataj. Do ili fariĝas tutnaturaj esperantajn vortojn. Sed tio povas ŝanĝi. Kaj eĉ pri tio estas multe da vortoj kiuj povas ŝajni fremdaj, exemple anglo-devenaj aŭ hispan-devenaj, sed ofte ili devenas ankaŭ de aliaj lingvoj. Tomato ne estas hispan-devena vorto, ananaso ankaŭ ne, ili devenas de sudamerikaj lingvoj, kiu eĉ fojfoje ne plu ekzistas. Do tio estas impresoj. Kaj oni devus decidi kun la etimologia vortaro apud la mano por diri ĉu vere estas angla-devenaj vortoj. Mi traduku ĉi tion unue. Bueno, Philippe ha respondido con 3 dimensiones, más o menos. Por un lado, ha manifestado que el origen de un idioma es algo complejo. A lo mejor la puerta de entrada puede ser el inglés, relativo a los anglicismos, pero el origen de este término puede ser francés, español, una lengua precolombina, etc., ¿no? Para saber de dónde viene originalmente ese término, habría que tener un diccionario etimológico al lado. Por otro lado, ha estado defendiendo que finalmente es la comunidad hablante, la comunidad lingüística, que tiene la última palabra. ¿Va a utilizar el término o no va a utilizarlo? ¿Va a utilizar la expresión o no? Entonces, igual como se habló esta mañana respecto a la responsabilidad de la inteligencia artificial, en cierta medida está sobre el uso de los hablantes. Entonces, por otro lado, hay un tercer argumento que es la propia coherencia del idioma. Entonces, cualquier término extranjero o anglicismo no va a triunfar en Esperanto en el sentido de que debe ser coherente, debe tener cierta esperanticidad, podemos decir, porque el Esperanto ya es un idioma que tiene su coherencia interna. Entonces, sí, tiene cierta coherencia o tiene cierta conexión con la coherencia del Esperanto. Y si la comunidad lo acepta y lo utiliza, pues finalmente ha entrado. Y la entrada es algo, y el uso es algo temporal, es decir, eso es algo que evoluciona, ha entrado como puede salir y estará en competencia con otros términos. Mi havas demandon por Renato. Yes, ĉar vi parolis pri, kiel diri, aliflanke alivorte, mi diru, ke danke al via parolado, mi komprenas ke geinfanoj estas bona ekzemplo de parolantoj. Do plenkreskuloj parolas la lingvon, laŭ la lernolibroj povas paroli la lingvon ege bone, sed poste geinfanoj montras ke oni ne nur parolas bone, sed eĉ parolas kreeme,
parolas tuŝante la kernon de reguloj pri kiuj ni ne konscias. Ĉu do la demando estas, ĉu ni pli ĉefroluligu la infanecon en Esperanto? Tio estas. Estas multaj problemoj, ĉar infanoj pli profunde komprenas la regulojn de Esperanto, sed ili ne iras al lernejo en Esperanto, ne parolas la lingvon kun amaso da homoj dum la posta vivo. Do ilia evoluo poste emas refariĝi la lingvo normale parolata de plenkreskuloj, ĉar ili ne havas plenan sperton pri oni ne studas en Esperanto, oni ne iras al la universitato en Esperanto. Do en la daŭro de la vivo la infanoj pli estas influataj de la plenkreskuloj ol de tio kion ili mem komprenis kiam ili estis beboj. Mi demando al Renato. Kaj cedere ne estas multaj plenkreskuloj. Eble 2000 oni parolas pri miloj, sed ili estas dividitaj, do ne loĝas en la sama urbo. Do la situacio estas tre komplika. Dankon. Bueno, yo le preguntaba a Renato si, bueno, él en su contribución decía que la gente pequeña que aprende como idioma materno, entre otros, el Esperanto, utiliza el Esperanto con una naturalidad y utilizando esas super reglas que no están escritas, pero que la comprenden sin haber escuchado la regla. Si hablan el Esperanto con esa naturalidad, ¿no deberíamos protagonizar, hacerlos más visibles a la gente pequeña, digamos, para, digamos, no lo terminé de decir, pero como para aprender de ellas y ellos? La respuesta de Renato es que la gente chiquitilla realmente al final no influye, sino se ve influida. Es decir, conforme va creciendo, va abandonando ese valor de utilizar super reglas y de enriquecer el idioma. No influye el idioma, sino se ve influido de la manera de hablar de la gente adulta. Como ocurre además que el contexto natural en el que la gente chiquitita se hace mayor y utiliza el Esperanto es un contexto en el que hay pocos adultos realmente, hay miles de esperantistas, pero no millones y no están aglutinados en el mismo sitio, uno no vive eso de una manera natural tampoco. Entonces, en definitiva, la respuesta de Renato es un poquito trágica, es decir, ese valor que tienen la gente que aprende como idioma materno el Esperanto nace y muere en la infancia. Sería la conclusión que yo establecería de la respuesta. Ajá. Dankon, Renato. Suplida demandoj, komentoj. Yes, Duncan. Vi havas demandon, ĉu oni observis iun retropaŝon en la evoluo de la lingvo. Ekzemple, en alia lingvoj venas slango, ĝargono, kaj tio restas iom da tempo kaj poste foriras. Mi rimarkis la uzon de anstataŭaĵo por saluton, kiu estas trisilaba. En la hispana lingvo, oni tre ofte reduktas kvarsilaban saluton, buenas tardes, buenos días, a buenas, tio estis antaŭe ne laŭ la plej altaj klasoj en Hispanujo, sed nun tio estas relative ofta. Sed mi rimarkis ke en Esperanto la gejunuloj iam uzis multe sal.
sed tamen mi rimarkis che tio malpli oftigas, gi ancora usigas, sed malpli oftigas, kai mi demandas min ciu temas pri tio che gi collisias kun salo, kun tio sala, vi estas salo de la terro, ĉu ne? Kaj mi simple interesiĝas pri tio, ĉu en Esperanto kiel en aliaj lingvoj estas normala la apero kaj malapero de definitaj formoj, kiam oni decidas ke ili ne estas utilaj por ĝenerala komunikado. Do en la hispana, lo que he observado es que en Esperanto, por ejemplo, el uso de sal en lugar de saluton no parece muy usado ahora, aunque hay ejemplos, todavía lo escucho, pero claro, esto va según lo que ha ocurrido en español con buenos días y buenas tardes. Hay muchos que dicen buenas. Antes no era lo más correcto, ¿no? para el habla, ¿no? Las personas de la conserjería dirían buenas a los que pasaban, ¿no? por delante. Pero, ¿qué es lo que ocurre en Esperanto? Es que vemos esta evolución y contraevolución, o eso no existe tanto en Esperanto. ¿Y por qué no usamos tanto sal? Es porque la sal en Esperanto y en español tiene otro sentido y por esto no vale tanto para la comunicación. Y esto estorba posiblemente la comunicación. Se mi rajtas diri ion. Bonvole. Yes, ne mi volas diri che la concepto de generacio, pri kiu parolis Filip, estas essenza, ĉar de unu generacio al alia la esprimoj, la slangaj esprimoj emas ŝanĝiĝi. Kaj do ankaŭ sal estis tre usata antaŭ 20 jaroj. La nova juna generacio malpli multe uzas ĝin. Respuesta de Renato. Parece que hay cierta inestabilidad en la entrada de algunos términos y expresiones en el idioma, de tal manera que no vienen para quedarse, sino vienen asociados a una generación. Hay una generación que empieza a utilizar unas expresiones o unas palabras, se pasa a otra generación y esas expresiones y palabras que venían con la anterior desaparecen. Entonces entran y salen. Mi tute consentas que estas tiu retropaŝado kaj tiu estas certe kaj tiam ĉiuj lingvoj en naciaj lingvoj ankaŭ, ĉar mi ofte donas ekzemplojn pri la franca lingvo, ĉar mi komence estis fako pri la franca kaj nur poste interesiĝis pri Esperanto, kaj en la franca tiuj ekzemple exemploi de anglismoi de la pasintezo, exemple, estas multaj, kiuj unu periodo, kaj ofte estas unu aŭ du generacioj, oni havas iom da apartaĵoj, kaj tio povas ankaŭ esti fremdaj vortoj, kaj pri reduktiĝo, ofte tio estas por havi pli fortan familiarecon, pli da amikecan aliron al persono kaj oni serĉas iun pli rapidan formon, kiu samtempe signifas ni tiom ofte renkontiĝas, ke mi povas uzi nur unu silabon kaj tiel aŭ du silaboj kaj poste iom post iom tio fariĝas ĝenerala vorto, ĝenerala uzo, kaj tio komence estas oni ofte parolas pri el uso de vortoj, kiuj iom post iom fariĝas malpli fortaj, malpli intensaj kaj estas anstataŭigataj de pli novaj, ekzemple por esprimi la grandan ĝojon, kaj tiel plu estas ofte konkurenco en novaj formoj por esti pli intensa, kaj tio estas la sama mekanismo, sed en Esperanto estas iom pli komplika, ĉar estas pragmatika dimensio, kiu ne estas
tute reguligata. Ĉar ekzemple ĉu oni povas diri saluton al kiu, en kiu cirkonstanco, kaj tiel plu. Ne estas tiom da hierarkiaj rilatoj laŭ la sociaj hierarkioj, kiu povas ekzisti sammaniere en Esperantujo, ĉar ofte la homoj devenas de socio kie estas diversaj hierarkioj kaj tio ne povas esti egale traktata. Do, ĉu oni devas diri kaj eble tio perdiĝis kun la tempo, sed mi ne povas certiĝi, sed ĉu oni devas diri tiu ĝentileca formo aŭ tiu ĉi, tio estas tre malsimpla. En nacia lingvo, en la propra gepatra lingvo oni tuj scias, ĉar oni tuj komencas lerni infane. En Esperanto oni ne havas tiun, oni ne scias kiel diri. Ĉu saluton estas tro malĝentila, ne sufiĉe ĝentila. Mi ne scias kiu havas la respondon. En la propra lingvo ni scias tion. Bien, Philippe ha añadido más acerca de la situación, ha insistido en el hecho de la inestabilidad, es decir, que las expresiones vienen y van, pueden durar una generación o 2 generaciones y después, bueno, esto conecta con lo que decía antes, que la comunidad es la que tiene la última palabra, y ha mostrado también que Esperanto tiene sus complicaciones para una excesiva movilidad, porque es un idioma regular y la pragmática no está regulada. Y hay dimensiones del habla que complejizan la evolución, pero que no ocurren en Esperanto. Por ejemplo, ha mostrado el ejemplo de las jerarquías y de las expresiones que se relacionan con la jerarquía o la posición de la persona con quien uno habla. Eso no ocurre en Esperanto, que es un idioma más horizontal en ese sentido, y por lo tanto no tiene ese acicate para evolucionar. Digamos que ha insistido algunas veces que en Esperanto la cosa es más compleja. ¿Chu? Pli mal simple. Bien, tenemos más contribuciones. Yes. Saluton, mi estas Bogusław el Germanio, sed mia antaŭnomo diras ke mi venis el Pollando origine. Mi ne havas demandon, mi havas rimarkon, kiu kvazaŭ ligas niajn antaŭtagmezajn renkontiĝojn kaj nunan. Antaŭ nelonge mi devis skribi bondezirojn al juna persono pro 30. naskiĝtago en germana lingvo. Do mi sufiĉe ofte uzas AI por tiu celo, kaj do mi skribis bonvolu ŝanĝu la tekston en la mojosan tekston, ĉu ne? En la junan tekston estis miraklo, kiel ŝanĝiĝis la teksto. Mi ne provis tion en Esperanto, pro tio mi pensas, ke estus interesa eble ekscii kion faras AI kun tia propono, ŝanĝu al mi tion tekston en la mojosan tekston, laŭ juna mojosa stilo, ĉu ne? Kaj tiam mi povus ankaŭ vidi kio ŝanĝiĝas, ĉar AI respegulas kvazi la estantecon. Bueno, pues ha añadido información, no tiene una pregunta en concreto, sino información de que, bueno, se vio en la situación de escribir una carta de felicitación para alguien de 30 años y, bueno, que le pidió al sistema inteligente que produjo ese texto, por favor, hazme otra versión, pero que sea más divertida, más de esa época, ¿no? En Esperanto sería la palabra mollosa, sería el adjetivo. Y que en efecto cambió el estilo del texto. Eso lo hizo en alemán. Entonces sería interesante hacer el experimento en Esperanto. No sabes si alguien ha hecho el experimento ya en Esperanto. Pedirle a ChatGPT que haga esa versión, la concreción del idioma en función de la generación. ¿Sí? Mire, si io jam spertis tion en Esperanto, parolante kun iu sistemo IA, de artefarita intelekto, do
la senso de mendi faru texton por homo kiu aĝas dekvar, la sama celo, sed por homo kiu aĝas kvindek, ekzemple, kotopo. Ĉu iu spertis jam? Bone, do jes, mi scivolemas, do ni faru la eksperimenton. Dankon.